Nownow de yu abi sofuu margarine, ma gi mi a wan namo de, en dati na VIP margarine. I kan fende en a ini wan moi pikin koba, en ai tapu bun. VIP margarine is 100% vegetarisch en abi vitamine E en vitamine A. En a á dii tumsi fu fende a ini wenki. I kan bai en tegen wan redelijke prijs. A moo moi wan a taki i ná abi ijskast fanowdu fu kibii yu VIP margarine. VIP margarine, mi nombu wan margarine. Welkom bij Furniture City, waar wij hoogwaardige merken en producten hebben voor uw huis. Bent u op zoek naar een nieuwe tv? Die hebben wij in verschillende groottes. Om voor de tv te zitten, heeft u natuurlijk een sofa nodig. Die hebben wij ook in verschillende modellen en kleuren. Kleren wassen is een must. Daarom hebben wij verschillende wasmachines om uw kleren weer schoon en fris te laten ruiken. Zeg maar dag tegen al uw rugklachten. Want met een Sierra gezondheidsmatras bent u gegarandeerd van een goede nachtrust. Maakt u zich geen zorgen over de betaling. Vraag naar onze huurkoopmogelijkheden. Koop nu en betaal later. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fa fa do mi, adaka daka male, kasinga singa omu, muke, kutu kutu janja, pakatike wayo, e wayo, kiskadese, daskadese, frambosi wayo. Saamaka Muyee Ten Kisi, neigi yali kaba yeepi u nanga Nami Bita fu bita hii sikin, puu a kaasikaasi, nanga a problem di i abi a i ede uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa, anga tonka fatu, nanga kwasi bita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komusopu fu wasi i sikin. Eeyo, Nami Bita, kwasi bita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasi bita salf, den abi en gi i tu. Enke umanpikin, tan bun fi i sikin, da den abi gi yu aandoya nanga bisangula. Nami Bita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Mission, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé kantoo, Wanica Drugstore, Alice Drugstore, en mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. E-mail namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon ook tu na a nombu 85728885 en app go na a nombu 8751968. Nami Bita. I yee fu Sandu Balm? A wan balsem di yu e gebruik te fuukowtu kisi yu, ofu a fuukowtu sidon a ini i neki, yu e lobi a yu boofati, mindii baka ofu yu neki olo. Of ook tu i kan hali en na Sandu Balm, na beste balsem gi te fuukowtu kisi yu. A de na ala den bunbun apotheek anga drugstore go miti den supermarket. Importeur anga distributeur Vergos Suriname NV, a taampu a Industrieweg Zuid, nummer 16, telefoonnummer 481567. Tide na diidewooko 24 april, a so CTV anga a nyunsu. Na bestuur fu na Bond van Leraren na Technisch Onderwijs, den sa toon BLTO, da so a kai ala den membee fi en taki tide den be mu bigin wooko. Na bun tuu, na moo enke 1000 membee di a abi. 25 a 8 LBO, 15 a MBO en 10 VOS sikoo. Na so den leden paati. Na ministerie fu Onderwijs anga Wetenschap, Comité Cultuur, da namens na staat a so den be tyai den gwe na kuutu. Bika den fende taki den anga den e tyai kolopa anga nownow. Da den akisi taki den sama fu na bun tuu ya den mu stop anga a akisi fu den di den e holi nownow. Na rechter dan ook tu a mu verbied den taki den staak a ini a toekomst fu akisi fu vergoeding. Na rechter no soi vonnis, maar den meke afspraken wel. Dan den mu go moo faawe fu dipi en fu luku fa den kan fende denseefi a bun tuu anga a ministerie fu Onderwijs. Na so rechter taigi den. Na a se fu Dijkveld da omen ondoo sama di teke paati eside na a stille loop di waka gi Rias Kadir, di de wan fu den sama, wan fu den somen sama kon u taki di kon lasi libi na wan roofoverval. A taki so taki a kio ya be e puubei fu yeepi en mma di den rovers be booko kon a ini den osu, den be tapu en mma mofu e banda en. Ne a dyombo go fu go yeepi a mma, na pe a wani yeepi en de, wan fu den rover teke nefi sutu en zolow ne en mindii baka. A de so taki famii, birtiman anga kompe, collega's, da den be de ape fu leti wan kandaa gi en, en fu gi na famii taanga a ini a gaan taanga ten ya so. Bika den taki a wan hebi sani kaba fu fufuuman mu booko kon a ini yu osu, kon fufuu yu sani. We da te dede kai a ini no, da luku fa a tyali. Na so meke den go gi den famii taanga sikin, ala den sama fu Dijkveld anga ala taa sama di be komoto a wan taa se. Da den so taki den waka 3 kilometer fu komoto na wan fu den kruising ape go miti a osu pe a kio ya so kon lasi libi. En a fika wan uman a baka, en mma, en dda, den fika owktu a baka, den de a libi ete. Minister Amar Ramadin fu Volksgezondheid, dan eside a ini a Nationale Assemblee a no be makiliki gi en, bika dan pe a gi wan uiteenzetting fu na gezondheidszorg, dan den assembleeleden no de tifeedi. A taki a bali verschillende aspecten, enke brain drain, na situatie di e pee na medische zending, en owktu a financiering fu a zorg. A de so taki oppositie anga coalitie sama den no kaba de overtuigd fu san a minister e taki en san a wani go du. Daarom meke na a se fu a oppositie da den dini wan motie fu wantrouwen owktu tegen a minister. Dati wani taki den nái biibi a minister moo, den nái fitoow en taki a poi du a wooko moo. Den e akisi na regering fu puu en, da den poti wan taa sama. A minister tyai wan algemene opmerking kon taki, kon taki a sani ai go wan fasi, ma a sani de no kai anga den assembleeleden. En daarom meke wan deel fu a parlement dini wan motie. En san o pasa anga a motie ya, dati u mu si ete den vergadering di e kon, bika na motie no teke a ini behandeling. Den helikopter fu wi Nationaal Leger, da den e fee bogo, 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 bogo baka. A de so taki den Chetak helikopters ya so, den be mu kisi wan gaan bigi onderhoudsbeurt, en dati pasa owktu. Baka di den kaba anga den, dan san taa di pasa de, na so den teke den a ini gebruik baka, i kan taki. Dati wani taki den o fee fu yeepi solugu taki a veiligheidsgevoel kon baka a ini wi kondee. Den helikopter ya so den o gebruik den fu du operaties, ma owktu fu gi ondersteuning na sikowtu te ai go abaa na criminaliteit, onder andere a ini na binnenland. Dati wani taki a luchtmacht, da den de mobiel baka fu du den wooko. U kon na a kaba fu den Ini sen nyunsu, kon u teke a break even, daarna toli abaa na bosbrand di de nownow na Cuba. Welkom bij Furniture City, waar wij hoogwaardige merken en producten hebben voor uw huis. Bent u op zoek naar een nieuwe tv? Die hebben wij in verschillende groottes. Om voor de tv te zitten, heeft u natuurlijk een sofa nodig. Die hebben wij ook in verschillende modellen en kleuren. Kleren wassen is een must. Daarom hebben wij verschillende wasmachines om uw kleren weer schoon en fris te laten ruiken. Zeg maar dag tegen al uw rugklachten. Want met een Sierra gezondheidsmatras bent u gegarandeerd van een goede nachtrust. Maakt u zich geen zorgen over de betaling. Vraag naar onze huurkoopmogelijkheden. Koop nu en betaal later. Kofi, kofi, kofi. Tide dei, u e si sowtu a sowtu kofi. Ala sowtu e taigi i taki te i diingi mi, yu o kisi a moo betee fi i. Ma efu i wani a echte fi i, da mi kan taigi i taki na a VIP Gold kofi, ne en na a beste wan, ne en de ape. VIP kofi e meke i de moo alert, yu e concentreer moo bun, en ai meke i bigin dei moo bun. No wan kofi á de enke VIP Gold kofi. Meke u go luku fa den sama fu Namibita e meke na a sopu fu den. Bakadati da den e toko en puu anga nefi fu puu na nyanyan fu na koonoto. Da den e tyai en go mii na a masin. Bika disi ya e heepi den fu kan boo den ana pikinso. Bakadati da den e poti en na wataa te a siibi te, da den e puu na sukuma teke. Te den puu na sukuma, da a sukuma ne en den o boli. Fuuku mamanten, da den e baka en a faya tapu. Na so na oli e komoto, en fu na oli, da den e meke kwasibita sopu ofuso kaapa sopu anga en. Na so na sopu e meke fu na kwasibita sopu anga kaapa sopu fu Namibita fu puu ala kaasikaasi na yu sikin. Soseefi wataa sopu u e meke tapu bestelling fu wasi tyobo sani vanaf 5 liter. Ook tu, i kan kon begi patu a den sama fu Namibita. En i kan bel tapu a nummer 87 51 968. Namibita, the best. Dus kondee nyunsu e tyai u gwe na Cuba. Mi piki kaba taki gaan busi e boon na a se anda. A ná sani, beina ai moo ana seefi. A mamanten ya so dan wan gaan busi, beina i kan taki, teke faya, pe ai go abaa wan pisi na a buiten, kon taki na wan pikin foto di abi ape, den e kai Pittoresque. En vanaf ape, kon taki kon na a westelijk se fu na Cuba Vallei, dan a gaan boon ya e fende peesi. Na regio eigenlijk i kan taki de bedreigd, bika te enke now dan bunbun controle no de na a faya di e boon de. En ook tu den taki ape na wan belangrijke toeristische bestemming di omen sama di e go na a eiland, ma den e du ala sani fu abi en onder controle, ma a faya bigi. A faya bunbun bigi a bigi. Na so nyunsuman, international nyunsuman tyai kon a doo. U kon na a kaba fu na nyunsu fu tide, mi taki gaantangi di i luku. Later. Wi de a ini a gongosa boto anga yu, wan pisiten fu 8:45, wi e tyai gi yu wan fragment uit na a vergadering fu eside, pe wan deel fu a DNA e akisi fu a minister fu Volksgezondheid dati a saka wooko, den dien wan motie van wantrouwen tegen en. En na a taa se ook tu wi e taki anga Tresna Pinas, di fende na lesipeki gaaman Gazo Matodya Award uit a ana fu Stichting Sabana Peti. Ja. Dati na a juiste woord. En natuurlijk ook tu, wi abi gi yu, wi e taki anga apostel Naiva fu a gemeente Bigi Famiri, di de holi wan gezondheidsdag eigenlijk. Bika a gosontu fu yu skin, dati belangrijk. En dati be de onderwerp ook tu, eside a ini a Mama Kuutu osu. Abi wan moi switi neti moo faawe, te later a ini a gongosa boto. Tan moi. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fa fa domi, a daka daka male, a singa singa omu, muke, kutu kutu dyandya, pakatike wayo, e wayo, kisi kadese, dasi kadese, frambosi wayo. Saamaka mu yee ten kisi, 9 yali kaba yeepi u nanga Nami Bita fu bita hii sikin, puu a kaasikaasi, nanga problem di i abi a i ede uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa, anga tonka fatu, nanga kwasi bita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eeyo, Nami Bita, kwasi bita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasi bita zalf, den abi en gi i tu. Enke umanpikin, tan bun fi i sikin, da den abi gi yu aandoya nanga bisangula. Nami Bita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé Kantoo, Wanika Drugstore, Alice Drugstore, en mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. E-mail namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon ook tu na a nombu 85728885, en app go na a nombu 8751968. Nami Bita. I yee fu Sandu Balm, a wan balsem di yu e gebruik te fuukowtu kisi yu, ofu a fuukowtu sidon a ini i neki, yu e lobi a yu boo fati, mindii baka ofu yu neki olo. Of ook tu i kan hali en na Sandu Balm, na beste balsem gi te fuukowtu kisi yu. A de na ala den bunbun apotheek anga drugstore go miti den supermarket. Importeur anga distributeur Vergos Suriname NV, a taampu a Industrieweg Zuid, nummer 16, telefoonnummer 481567. Welkom bij Furniture Sik, waar wij hoogwaardige merken en producten hebben voor uw huis. Bent u op zoek naar een nieuwe tv? Die hebben wij in verschillende groottes. Om voor de tv te zitten, heeft u natuurlijk een sofa nodig. Die hebben wij ook in verschillende modellen en kleuren. Kleren wassen is een must. Daarom hebben wij verschillende wasmachines om uw kleren weer schoon en fris te laten ruiken. Zeg maar dag tegen al uw rugklachten. Want met een Sierra gezondheidsmatras bent u gegarandeerd van een goede nachtrust. Maakt u zich geen zorgen over de betaling. Vraag naar onze huurkoopmogelijkheden. Koop nu en betaal later. Nownow de yu abi sofuu margarine, ma gi mi a wan namo de, en dati na VIP margarine. I kan fende en a ini wan moi pikin koba, en ai tapu bun. VIP margarine is 100% vegetarisch en abi vitamine E en vitamine A. En a á dii tumsi fu fende a ini wenki. I kan bai en tegen wan redelijke prijs. A moo moi wan a taki i ná abi ijskast fanowdu fu kibii yu VIP margarine. VIP margarine, mi nombu wan margarine.